arust tõeline sõber? Minu arust on tõeline sõber see, kes noh, hoolib teist ja kuulab teid ja on teie jaoks olemas esega. Aus. Lihtsalt aus, teid võiks valetada, ma usun. Kesa te austab sind ja kunagi ei ütle halb asju? No tõeline sõber peaks olema selline, kelle juurde saab ükskõik, mis kell minna, abi küsida ja kes saab aru sinu naljadest. Selline, kes hoolib ja on seal, kui sa teda vajad. Kas tõelisele sõbrale peaks saama nagu kõigest rääkida, mida sa nagu mõtled? Jaa, kindlasti. See on üks tingimus. Muidugi. Ja tõeline sõber ka, noh, kui see on näiteks saladus, siis ta peab sellest kinni ja ei räägi kellelegi. Siis, kui sa teda usaldad, siis muidugi. Kuidas teie arust raha sõprust mõjutab? See võib mõjutada päris palju, sest nagu... Ma ei tea, kas sa saad nagu rahaga mõjutada inimesi, aga kui see on hea sõber, siis see nagu väga ei mõjuta seda. Olen, kuidas seda raha kasutada, et kui kasutada seda haula poolest, et oled sõbraga on sõbras, on palju raha, siis ei ole nagu see tõeline asi, et nagu hea asi, aga kui sa nagu laenad seda või jah, niimoodi hea mõtetega, siis on okei. Ma arvan, et tõelis sõprust ei mõjuta. Ja no kuidas siis praegu läheb see kõik sõbrapäeva teema siin? Me tegime südamepoolikuid muidugi, on ju. See on väga edukas olnud, et enamus on käinud. Meil on väga palju neid auindu läinud. Siis meil on fotonurk õues, sest korona, aga õues on. Siis on värvid ka noh, teemapäev, on ju. See oli mu ainuke punane pluus. Punast ei olnud. Siis, mis veel oli? Raadios oli ka meediaringis, mis mõned inimesed panevad laule. Milline on teie jaoks tõeline sõber? Noh, sõbralik kindlasti. Ja ma nõustun selles mõttes, et kui sõbralik ei ole, siis ei ole vist väga hea sõber. Aga aitäh!